Урачыстасці пачаліся са святочнага набажэнства, якое адбылося ў адзінай у краіне перасоўнай капліцы гонара прарока Іллі, які лічыцца абаронцам паветрана-дэсантных войскаў. Далей выстава сучаснай ваеннай тэхнікі, дэманстрацыя навыкаў вайскоўцаў і святочны мітынг. Лепшым узнагароды за сумленную службу. Брыгада ўзнагароджана ганаровай граматай Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь. І не толькі. Па ўсіх паказчыках ад баявой падрыхтоўкі да вайсковай дысцыпліны адзнака «Выдатна». На сегодняшний день 38-я бригада является лучшей бригадой не только в силах специальных операций, но и лучшая бригада в вооруженных силах. И личный состав подошел к празднованию своего юбилея 40-летнего с достойными результатами. Хочу сказать, что личный состав на сегодняшний день укомплектованный, наверное, самыми из подготовленных офицеров. Это надо с этого начинать, что офицерский корпус подобран, готов к выполнению тех задач, которые возложены на них. Характар і ўменні вайскоўцаў фарміруюцца падчас штодзённай адпрацоўкі фізічных і тактычных навыкаў. Каляндар вучэнняў насычаны. Без малога 2 тыдні таму скончыліся сумесныя двухбаковыя батальённыя тактычныя вучэнні, удзел якіх прынялі вайскоўцы 38-й брыгады і 106-й паветрана-дэсантнай дывізіі Расійскай Федэрацыі. Летам брыгада адзінай у краіне прымала два міжнародных спаборніцтвы: конкурс «Снайперскі рубеж» і «Палярная зорка» у межах міжнародных армейскіх гульняў «Армі 2019», у якіх удзельнічала 21 краіна свету. За прошедший год, уходящий 2019 учебный год, соединение принимало участие во много батальонных тактических учениях, совместных тактических учениях с Российской Федерацией, с Республикой Египет, с Республикой Сербия. Военнослужащие показали высокую выучку и мастерство. В следующем году нас также ожидает интенсивная боевая подготовка. Опять же, мы не отходим, мы только наращиваем совместные учения. Будут проходить учения с Китайской Народной Республикой, будут проходить учения с Сербской Республикой на нашей территории. У гэты дзень брыгаду наведалі шмат гасцей. На ганаровых месцах ветэраны. Сярод іх і першы камандзір брыгады Рыгор Ломаўцаў. Когда сформировал бригаду, задача была одна – взять и сделать ее лучшей в вооруженных силах Советского Союза. И к этой цели мы шли. Мы это сделали. Сімбіёз фізічнай падрыхтоўкі, патрыятызму і маральна-псіхалагічных якасцей і фарміруюць партрэт воіна-дэсантніка. Работа карпатлівая, але і неабходная. І вопыт папярэднікаў пераймаюць сучасныя афіцэры. В бригаде я с 2007 года, проходил службу на различных должностях, это командира взвода до командира батальона. И каждый день в армии по-своему интересен. Да, бывают, конечно, напряженные моменты, но в целом, если так разобраться, каждый день, еще раз подчеркиваю, это увлекательный, интересный день. Ганаровае званне лепшых у 38-й дэсантна-штурмавой брыгадзе нікому не плануецца саступаць. Яўгенія Мароз, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».